Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуы доны станцӕйы егъау рацарӕзт. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта горӕты мэр Милдзыхты Вячеслав. Ныртӕккӕ фидар кӕнынц былгӕрӕттӕ, бындуронӕй ног кӕнынц коммуналон инфраструктурӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг бавналдзысты дон сыгъдӕг кӕнӕн системӕ аразынмӕ дӕр. Уый фӕстӕ бакусдзысты электрон хызӕгтыл. Ӕрвылбон бынаты кусы 80 адӕймагмӕ ввахс. Проектмӕ гӕсгӕ хуссарварс цад уыдзӕн найынӕн, дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕты нырыккон домӕнтӕн. Цӕгатварсы та ифтонггонд уыдзӕн доны спорты хуызтӕн. Проекты фӕлгӕты ма ам фӕзындзӕн рухсдӕттӕн системӕ, сӕрмагонд фӕндӕгтӕ велосипедтыл дугъӕн ӕмӕ фистӕгдзӕуджытӕн. Зӕронд бӕлӕсты фарсмӕ ныссадздзысты ног талатӕ ӕдӕппӕтӕй 600 бӕласы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕм бавнӕлдтой фарон, сӕ фыццаг къӕпхӕн баххӕст кӕндзысты афӕдзы кӕрон. Зӕгъӕм афтӕ, азы кӕронмӕ фӕуыдзыстӕм. Ӕнӕ абон кӕнӕм бетоны куыстытӕ, ӕмӕ ацы бетоны куыстытӕ ам бирӕ нын нал баззади. Ацы водоем фыццаджыдӕр скӕндзыстӕм бетонӕй, уый фӕстӕ та иннӕ водоеммӕ сиддзыстӕм. Сыгъдӕг дон бӕгуыдӕр уыдзӕни, фӕлӕ бирӕ куыстытӕ ма дзы разӕй ис. Махмӕ куыд кӕсы, афтӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, фӕуыдзыстӕм, куыд нын амонынц нӕ сроктӕ, афтӕмӕй. Фӕлӕ ма нын кӕд нӕ бон бауа, уӕд ацы рахизаг найӕндон мӕнӕ сезонмӕ куыд сцӕттӕ кӕнӕм, иуыл мах дӕр архайӕм ныртӕккӕ.